Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ныр дыккаг бон республикӕ иуварс кӕнынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Южный поселок донивылд бахъыгдардта ӕгӕронӕй. Ам сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕм сӕрмагонд службӕтимӕ иумӕ бавнӕлдтой бархионтӕ дӕр. Фатерыл хӕнгӕйӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы цӕрджыты бартыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы кафын. Кафджытӕм бацыдтӕн, авд азы мыл куы сыххӕст. Фыццаджы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди, фӕлӕ стӕй мӕ зӕрдӕ тынг райдыдта. Сабибонтӕй фӕстӕмӕ цӕуыл архайынц фӕсивӕд, уый равдыстой зӕрдиагӕй культурӕйы колледжы адӕмон кафты ансамбль «Амонд» артисттӕ бацӕттӕ кодтой ӕрвылазон концерт. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕдтой сӕ фыццаг фӕзындӕй сценӕйыл. Кафты бӕрӕгбонӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Поселок Южный сӕумӕрайсомӕй нырмӕ иуварс кӕнынц ӕрдзон бӕллӕхы фӕстиуджытӕ. Ӕнӕрлӕугӕйӕ кусынц профилон службӕтӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕдӕгай бархионтӕ. Бирӕтӕ ӕгас бинонтӕй семӕ ӕрбаластой хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ дзауматӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг куыстыты цыдмӕ цӕст дары йӕхӕдӕг, ныхасы бар нӕ уацхӕсджытӕн. Да, мы приехали, ну, почти всей семьей. Другие члены семьи в садике находятся, поэтому их мы не взяли. Вот. Адӕм ӕрбацыдысты ӕгас бинонтӕй, суанг ма сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕрдзон бӕллӕх равдыста, зын сахаты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууын куыд ахсджиаг у, уый. Ӕппӕтӕй фылдӕр хъыгдард баййӕфтой Длиннодолинская ӕмӕ Курганная уынгтӕ. Бынаты сӕрмагонд техникӕйы 11 иуӕджы ӕмӕ сӕдӕгай адӕм. Ӕмӕ къӕвда кӕд ӕнӕрлӕугӕ уары, уӕддӕр бархионтӕ специалисттӕн ӕххуыс кӕнынц. Баххуыс кӕнынмӕ Южный цӕрджытӕм ӕрбамбырд сты ӕгас республикӕйӕ. Семӕ ӕрбаласынц хъӕугӕ инструменттӕ ӕмӕ дзауматӕ. Уӕвгӕ ацы дуртӕ ӕмӕ ламидӕтты уылты ацӕуын дӕр зын у, фӕлӕ зындзинӕдты раз ам фӕстӕмӕ ничи кӕны. Сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ бынаты уыд Милдзыхты Вячеслав дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕххуыс кодта бархионтӕн ӕмӕ нысан кодта куыстыты фӕтк. Нужно 3 дня для того, чтобы мы расчистили все улицы. Вы видите, что молодежь тоже активно участвует в работе, волонтеры подъезжают, их становится все больше и больше. Мы сегодня планируем больше 500 человек, которые будут нам помогать. Куыст цӕуы тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Дон йӕ фӕндагыл цӕуыл ӕмбӕлд, уыдон иууылдӕр йемӕ хаста. Хӕдзӕртты кӕртыты цы цъыф сымбырд, уымӕн йӕ бӕрзӕнд метрмӕ хӕццӕ кӕны. Ахӕм уавӕрты сӕрмагонд техникӕйӕн дӕр зын у кусын. Уӕдӕ Бузойты кӕрт дӕр цъыф, хъӕд ӕмӕ дуртӕй нӕ зыны. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ, арӕхстгай сыгъдӕг кӕнынц лӕсӕнтӕ. Сӕ быны фесты хӕдтулгӕтӕ дӕр. Они пробили дороги сюда, там три затопленные улицы были, прочистили, отвезли, ну как бывает, а сейчас вот очищаем двор. И вот всю технику, что вы видите, они власти дали, добровольцы пришли, вот ребята работают, молодцы. Особое спасибо вот МЧСникам, которые вот позавчера спасли детей отсюда. Отрядтӕ «Добровольцы Кавказа» Иры фӕсивӕд хӕххон аграрон паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты активисттӕ, ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон цӕдис ӕмӕ Адӕмон фронт. Ӕппӕты дӕр иу кӕны адӕмӕн баххуыс кӕныны нысан. Проблема в Осетии не бывает для одного человека, поэтому мы решили помочь всем, потому что один народ, молодежь тем более неравнодушная. Помогать людям надо. Дзӕуджыхъӕуы Магкаты Зураб ӕмӕ Шмулевичы номыл уынгтӕ ныридӕгӕн ссыгъдӕг кодтой. Ныртӕккӕ сыл змӕлд сног ис. Спецэкосервисы кусджытӕ хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ архайдтой ӕртӕ боны. Техникӕ кусы Сапицкийы хохы, сывӕллӕтты лагерь хӕххон уӕлдӕфы цур. Ацы бынатӕн дӕр доны бын фӕуынӕй тӕссаг у. На этом участке, я думаю, мы поработаем дней 5, потому что, в принципе, в приоритете обезопасить как можно максимально детский лагерь, так как сюда вот уже на днях Планируется завести отдыхающих детей. В последующем, я думаю, в течение 2 недель мы прочистим уже русло, расчистим русло ниже по течению. Абон Шмулевич ӕмӕ Магкаты Зурабы номыл уынгтӕй техникӕ акодтой Горькийы, Куйбышевы, Гудаванцевы уынгтӕм ӕмӕ фӕрсуынг Солнечныймӕ. Специалисттӕ сыгъдӕг кӕнынц Шмулевичы уынгыл дыууынӕм хӕдзары уынг дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзодзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрвылбон дӕр республикӕйы санитарон-эпидемиологон станцӕ бӕрӕг кӕны нуазыны доны хӕрзхъӕддзинад ӕрдзон бӕллӕх цы районты бахъыгдардта, уым. Исынц къранты дон, цӕмӕй йын раиртасой йӕ санитарон-химикон ӕмӕ микробиологон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Иртасынц ма тъӕнгты ӕмӕ ӕндӕр хӕцгӕ низтӕ кӕмӕй парахат кӕнынц, уыцы бактеритӕ дӕр. Фӕлхасадмӕ цӕстдарды федералон службӕйы управленийы разамынды уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы хлоры бӕрӕггӕнӕнтӕм. Иртӕстытӕ кӕнынц доны куыстуаты лабораторийы дӕр. Последние дни после ливня вообще была мутная вода, поэтому вот вынуждена вот купить там всю воду. Кипяченую воду вот у меня вот стоит, и талую воду делаю. Предосторожности для жителей подтопленных районов в настоящее время лучше использовать кипяченую воду или бутилированную, но это временно. После проведения нами мониторинговых мероприятий и будут дано заключение специалистами нашими, и с которым можно будет ознакомиться на сайте Роспотребнадзора. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы кусджытӕ ахуыссын кодтой Мӕздӕджы Троя дукани 700 квадратон метрыл цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ссыгъдысты тӕрхӕджытӕ, ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ продукци. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзты тыххӕй афойнадыл нӕ фехъусын кодтой ӕмӕ афтӕ арт апарахат. Ахуыссын ӕй кодтой райсомӕй 5 сахатмӕ ввахс. Зынг хуыссын кӕныны архайдтой техникӕйы фондз иуӕджы ӕмӕ 18 адӕймаджы. Фатер ӕлхӕнгӕйӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы цӕрджыты бартӕ сног кӕнын ӕмӕ сӕрмагонд регионалон картӕ саразын. Уӕрӕсейы хицауады бардзырдмӕ гӕсгӕ ахӕм куыст кӕнын хъӕуы алы кварталы дӕр. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин. Ныридӕгӕн министрад бацӕттӕ кодта райхалинаг фарстатӕ цы бирӕфатерон хӕдзӕртты ис, уыдоны хыгъд. Сӕ иу Тогойы фырты номыл уынджы дыууын дыккӕгӕм хӕдзар сараздзысты йӕ территориты райрӕзты фонды механизмы руаджы. Арӕзтадӕн ног бардӕттӕг гӕххӕтт у цӕттӕ. Объект эксплуатацийы ратдзысты декабры, цӕрӕн хӕдзӕрттӕ рахай кӕндзысты 100 адӕймагӕн. Ныртӕккӕ реестры ис лыггӕнинаг фарстатӕ кӕм ис, ахӕм цыппар хӕдзары. Планы, графики позволяют четко следить за сроками и темпами решения проблемы обманутых дольщиков на территории республики. Мы добились хороших результатов. За предыдущие 2 года свои права восстановили более 300 дольщиков. Закрыт вопрос по пяти объектам. Кроме того, готовятся соответствующие документы еще по трем объектам. Конечно, необходимо Министерству строительства максимально правильно подготовить всю соответствующую документацию, направить на федеральный уровень Фонд развития территорий и сопроводить все эти документы до логического завершения. Результаты совместной работы есть, вопросы решаются, поэтому держать на контроле. Цӕгат Ирыстоны исбонадмӕ ратдзысты Алагиры, Дигорайы, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты хъармдӕттӕн хызӕгты куыстуӕттӕ. Уынаффӕйы фарс рахӕцыдысты министрты кабинеты. Цӕрджытӕн лӕггад кӕндзӕн хъармӕй ифтонг кӕныны республикон куыстуат. Пилотная программа «Устойчивое развитие жилищно-коммунального комплекса» утверждена председателем правительства Российской Федерации. В нее вошли три региона, в том числе и наша республика. Сегодня уже мы приступили к реализации мероприятий программы. Главная цель для нас – повысить качество услуг, которые оказываются населению. Этот вопрос очень важный, длительный, финансово емкий. Я прошу Министерство жилищно-коммунального хозяйства держать на контроле все мероприятия, проводимые в этом направлении. Абон Хуссар Ирыстоны мысынц 1920 азы геноциды амӕттӕгты. Уӕд гуырдзиаг меньшевиктӕ амардтой 5000 адӕймагӕй фылдӕр, 15 000 адӕймаджы фӕмард ӕфцӕджы сӕрты Цӕгат Ирыстонмӕ куы лыгъдысты, уӕд. Сӕ хӕдзӕрттӕ ӕнӕбары ныууагътой 40 000 цӕрӕджы. Республикӕйы президент Гаглойты Алан дидинджытӕ сӕвӕрдта 13 коммунары номыл цыртдзӕвӕныл. 2020 азы 2 июнь республикӕйы нысангонд ӕрцыд. Хуссар Ирыстоны геноциды амӕттӕгты мысӕн бонӕй. Бӕрӕг ӕй кӕнынц ӕрвылаз. Ӕндӕр темӕтӕм. Культурӕйы колледжы адӕмон кафты ансамбль Амондӕн уыд афӕдзы ӕнтыстытӕ кӕм равдыстой, ахӕм концерт программӕйы ирд ӕмӕ аивадуарзджытӕн уарзон кӕфтытӕ. Фӕсивӕд сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодтой кафты бӕрӕгбонӕй не мкусджыты ӕрмӕг. Цалдӕр уысмы фӕстӕ фӕсивӕд рацӕудзысты сценӕмӕ ӕмӕ та аивадуарзджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд ногӕй зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн, ирон кафтӕй аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр зӕххыл кӕй ницы ис. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн сӕйрагдӕр у мидтыхстыл фӕтых уӕвын. Уӕвгӕ, ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕ цард ӕнӕ аивадӕй нал уынынц. Мӕ кафджытӕй мӕ цард ӕз нӕ уынын дарддӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы кафын ӕмӕ иуылдӕр мӕхи раттын ацы кафты. Кафджытӕм ӕрбацыдтӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ, мӕ мад мӕ ӕрбакодта. Уый уыди мӕ мады фӕнд. Кафджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Мӕ уарзон професси у. Афӕдзы ӕнтыстытӕ ӕвдыст цы концерты цӕуынц, уый цыфӕнды сфӕлдыстадон къордӕн дӕр йӕ культурон бонамонӕны ахсджиаг къӕпхӕн у. Фӕсивӕд ацы программӕйыл фаронӕй нырмӕ куыстой ӕмӕ йӕм бахастой ӕрмӕст хуыздӕр кӕфтытӕ. Ансамбль Амонд ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы алы рӕтты дӕр зындгонд у. Сценӕмӕ рахизгӕйӕ кафты дӕсныдзинадӕй уӕлдай ӕнӕмӕнг хъӕуы равдисын ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы кафын. Кафджытӕм бацыдтӕн, авд азы мыл куы сыххӕст. Фыццаджы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди, фӕлӕ стӕй мӕ зӕрдӕ тынг райдыдта. Кафджытӕм цӕуын куы банымайын, уӕд 10 азы. Тынг мӕ зӕрдӕ дзы тынг рухс кӕны уый. Фӕсивӕд сӕ фылдӕр кафынц сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Сӕ цард дӕр фӕнд кӕнынц сбӕттын ӕрмӕст аивадимӕ. Алы кафтӕн йӕхи мидис. Зӕгъӕм, хонгӕ хуымӕтӕг кафт нӕу. Дыууӕ уарзон адӕймагӕн-иу кӕрӕдзи ввахсмӕ фенын ӕрмӕст ацы кафты руаджы уыд. Уый тыххӕй фезмӕлдӕй уӕлдай ам ахсджиаг у алы фӕкаст, алы ӕнкъарӕн дӕр. Культурӕйы колледжы ансамблы уӕнгтӕ концерты иууылдӕр нӕ архайдтой, чидӕртӕ дзы гастрольтӕй нӕма ссыдысты. Фӕлӕ программӕ уӕддӕр хъӕздыг рауад, уыди дзы инструменталон номыртӕ ӕмӕ зарджытӕ. В разбивках у нас участвуют, допустим, наши выпускники работают уже руководителями хореографических коллективов, и у них есть тоже ансамбли. И вот мы деток вот за вашей спиной деток пригласили, чтобы мы тем самым сказали, что вот как в Библии пишут, по плодам их узнаете их самих. То есть наши выпускники, избранные в детстве профессии, остались верными и работают, и руководят творческими коллективами. Царды цы фӕндаг равзӕрстай, ууыл хъуамӕ фидар ӕмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй цӕуай, бафтыдта культурӕйы колледжы разамонӕг, ӕмӕ студенттӕ ацы ныхасӕн сты ирд дӕнцӕг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр та спорты тыххӕй Дагестаны райдыдта Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ацы ерыстӕ бӕстӕй нымад сты ӕппӕтӕй ахсджиагдӕртыл. Цӕгат Ирыстонӕй чемпионат архайы фӕндзай спортсменӕй фылдӕр. Ерыстӕ цӕуынц Каспийскы Али Алиевы номыл спортивон комплексы. Абон гаузмӕ рацыдысты спортсментӕ 57, 65 ӕмӕ 70 килограммы онг уӕзы нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ фӕндзай, 55 ӕмӕ 59 килограммы онг уӕзы та сылгоймӕгтӕ. Фыццаг хатт Уӕрӕсейы чемпионаты куыд бӕстӕйы иугонд командӕйы тренер, афтӕ архайы не мзӕххон богал, Олимпаг хъӕзтыты чемпион Гуӕцӕлты Хадзымурат дӕр. Ныртӕккӕ Каспийскы спортивон комплексы цӕуынц ӕрдӕгфиналы тохтӕ. Не мзӕххон спортсментӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахизтӕ. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут сӕрмагонд проект «Векторы» равдыстмӕ. Ныхас дзы цӕудзӕн республикӕйы цы ӕрдзон бӕллӕх ӕрцыд, ууыл. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.